Mwapanga inuyo mapresident athu osawiri mwapanga inuyo ma MP mwapanga inuyo makansala mwathamanga chifukwa pena kukaona pamene constituency governor akukhala panabwera kamwana kena timacheza nawo mwana wina akuyima kwina kwake amatiuza nzeru amatiuza kuti chonde chipani chichikalowaso mboma muganizire anthu anu amene amagwira ntchito ngati magavana district governors anthu amene wewo muwaganizire mwapadera ndife tinamfunsa kuti bwanji mwanatu ndi mwana munatolte chakuti yeze akuti ine ndakaona nyumba ya gavana akwathuku mwana yakuyima kwina kwake MCP asintha miyoyo ya anthu awo 5 years 5 years ola tena akamatuluka pasifise pepa pasituluka akunyada kodi ife sitingasintha miyoyo yathu iyi ineyo ngati director wa amayi ndikuganiza ngati tiyeni tiyambe kumakamba nkhani mosiyana tikonzekere kulowa mboma tikonzekere miyoyo yathu isayenda bwanji tikonzekere region isayenda bwanji tikonzekere kuti ma district governors adzapasidwa bwanji ulemu Manzimvera nokhala Malawi kumene kundikulankhula kwa Mayi Maria Mainja omwe ndi mkulu wa amayi ku chipani cha Democratic Progressive Party ku chigawo chakumwera kwa dziko lino. Iwo amalankhula ndi otsitsa chipanichi kuwauza kuti akonzekere kulowanso mboma ndipo akonzekere kuti akalowa mboma miyoyo yawo idzayenda bwanji kuti nanga machino governor malijoni adzasamalika bwanji. Ndimutuza Malawi comment section below kuti kumene kuku ndikulankhula kwa chipani chimene chikufuna kulowa mboma kusamala misonkho yathu ya Malawi kapena ndi anthu watu mwina ali ndizo khumba zawo zimene akufuna kudzachita akakhala kuti alowa mboma. Mutuza in the comment section below pompano pa Nyanza Voice Box.